Oke guys, ini suara motor saya bunyi meletuk-letuk atau batuk-batuk ketika gas dilepas ya. Dan itu ternyata ada ininya guys. Ya, ini adalah ulah bengkel guys. Gue nggak tahu pikiran dia apa atau motivasinya dia untuk menyumpeli kain di selang emisi itu. Pantesan gue cari-cari nggak ketemu guys. Ternyata selang emisinya dibampeti seperti itu guys ya. Jadi buat teman-teman yang suaranya batuk-batuk ketika gas dilepas ya, bisa dicek di selang emisi guys. Siapa tahu selangnya bocor atau dimasukin kain seperti ini guys.